Espérate. Digan adiós a la cámara. Vamos saliendo de Bosque Mágico. Adiós. Muy decepcionadas por el calor. Muy decepcionadas. Very decepcionada. Vamos a ir a la Pastora, que creo que vamos a quedar más decepcionadas aún. Pero pues esperamos que, pues como que esté padre y ver a una jirafita perdida. Me perdí un chango ahí colgado. ¿Tú qué esperas ver, Coche? Milo. ¿Eh? Milo. ¿Qué esperas ver en la Pastora? Yo espero ver un chango. ¿Y por qué un chango? Amo los changos. Bueno, dos. Un mandril. ¿Tú qué quieres ver? ¿Un jabalí? Sí, tengo ganas de ver un jabalí, así que tengo los dientes. ¿Como quién de quién? ¿Y que hable como? Goofy. ¿Qué habla así? Como Goofy. Bueno, díganle adiós, porque Adiós. ya se le va a acabar esto. Dile adiós. Yo voy a decir adiós. Ah. Y adiós. Yeah.